Witam. Dziś chciałbym zaprezentować ekskluzywne modele wkładów kominkowych opalanych drewnem i oferujących piękną, trójstronną wizję ognia. Są to modele z serii NBC i NBU z otwieraniem typu gilotyna. Myślę, że wielu z Państwa spotkało się z projektami nowoczesnych wnętrz wykorzystujących właśnie taki układ przeszklenia. Te kominki przywodzą na myśl naturalne ognisko, które przez wieki stanowiło serce domów. Teraz oferujemy je w wersji ekologicznej, bezpiecznej, a do tego komfortowej w obsłudze. Na początku prezentacji chcę zwrócić uwagę na jakość wykonania wkładów. Jesteśmy w branży od prawie 20 lat i obecnie posiadamy jeden z najnowocześniejszych parków maszynowych. Jakość widać chociażby w ciągłości spawów wykonywanych w osłonie gazu szlachetnego, dokładności odlewów ceramicznych, precyzji spasowania elementów, idealnej powłoce farby czy bardzo cichej pracy zastosowanych mechanizmów. Co więcej, do produkcji naszych kominków używamy wysokogatunkowej stali poddawanej procesowi śrutowania. Ramy drzwi wykonujemy z zamkniętego profilu, co sprawia, że są one stabilne i wytrzymałe na naprężenia występujące podczas pracy w wysokich temperaturach. Drzwi są dodatkowo uszczelnione poprzez zastosowanie uszczelki w specjalnym rowku, by jeszcze lepiej izolować komorę spalania. Szkło, jakiego używamy, posiada certyfikat bezpieczeństwa i jest odporne na działanie temperatury nawet do 800 stopni. Jednak jakość kominka to nie tylko wygląd czy użyte materiały. Jako zaawansowane urządzenie grzewcze musi przede wszystkim spełniać szereg parametrów technicznych. I tu także modele z serii NBC i NBU spełniają restrykcyjne normy europejskie i z powodzeniem wpisują się na listę wkładów rekomendowanych do instalacji w ramach wymogów ekoprojektu. Jeżeli nie słyszeli Państwo o nim wcześniej, zapraszam na stronę akcji Nie rób dymu. Link zamieszczamy pod filmem. Wracając do parametrów, wymienię tu chociażby sprawność na poziomie ponad 80% oraz emisję tlenku węgla poniżej 0,1%. Zakres mocy w tych modelach waha się od 4,5 do 12 kW, co czyni je bardzo elastycznymi w codziennym paleniu oraz doskonale sprawdzi się w budynkach pasywnych i energooszczędnych. Szczelność tych wkładów kwalifikuje je także do instalacji w domach z rekuperacją. Przejdźmy teraz do elementów budowy. By ułatwić instalację, wkłady wyposażono w regulowane nóżki, wbudowany dolot powietrza z zewnątrz oraz wylot spalin obracający się 360 stopni. By usprawnić załadunek, komora paleniska została znacznie obniżona w stosunku do drzwi. Z kolei wygodne sprzątanie gwarantuje wyjmowany pojemnik na popiół znajdujący się tuż pod rusztem. Tylna ściana komory paleniska została wyłożona kumotte, czyli specjalną mieszanką ceramiki i szamotu naszej produkcji. Jest to jednocześnie element dekoracyjny, jak i podnoszący temperaturę w komorze spalania. Dodatkowo we wkładzie zastosowano deflektor, który wydłuża drogę spalin i pozwala na dopalenie cząstek opału. Proces ten podnosi efektywność spalania oraz gwarantuje lepsze wykorzystanie energii, a tym samym minimalizuje emisję szkodliwych substancji do środowiska. Wewnętrzna konstrukcja linii NBC i NBU sprowadza się do potrójnego systemu dopowietrzenia komory spalania. I to właśnie on jest sekretem doskonałych wyników w testach emisyjnych. Powietrze dostarczane jest specjalnymi kanałami pod ruszt, otworami na tylnej ścianie komory spalania, jak i do kurtyny powietrznej w górnej części szyby. Gwarantuje to optymalną ilość powietrza, dopalania szkodliwych gazów oraz utrzymania czystej szyby. Cały system sterowany jest jedną dźwignią, co daje nam kontrolę nad spalaniem i wyklucza błędy w niewłaściwym użytkowaniu. Drzwi wkładu pracują w systemie lift-up. Szyba podnoszona jest do góry. Poruszają się one wzdłuż zamontowanych w futrynie prowadnic ślizgowych, co gwarantuje lekką, cichą i bezawaryjną pracę. Nasi konstruktorzy przewidzieli także alternatywny sposób otwierania, zwiększający wygodę użytkowania. Wystarczy odpiąć zapinki znajdujące się na framudze przeszklenia oraz zablokować mechanizm gilotyny, by na przykład po sezonie umyć szyby od środka. Warto podkreślić, że modele NBC i NBU posiadają tzw. blokadę rodzicielską, chroniącą przed niepowołanym otwieraniem drzwi i zwiększającym bezpieczeństwo użytkowania. Mam nadzieję, że przybliżyłem Państwu zalety oraz wszechstronność zastosowania kominków NBC i NBU. W opisie pod filmem znajdą Państwo linki prowadzące do szczegółowych informacji o tych produktach. Zapraszam też do subskrypcji naszego kanału
gdzie na bieżąco opublikujemy materiały ważne dla obecnych i przyszłych użytkowników wkładów kominkowych. Do zobaczenia.